Ka mau tonu te marama te titiro ki tawhito nuku ki tawhito rangi. Te moana i roki ai i te tangata te hoinga o ngā waka e tira haere nā. Mai i te whai ao ki te ao mārama, whano, whano, ara mai te toki haumi e hui e, tāiki e. He honore, he kororia ki te Atua, he maungārongo ki te mata o te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Arohaina ngā tuakana me ngā teine e whakapono ana ki te Atua, te tīmatanga me te whakamutunga o ngā mea katoa, mai i te rangi ki te whenua, Gloria ki tōna ingoa tapu. E te Ariki, e te Atua, horohia ō mātou hara katoa, kia rite anō ki te hukarere te mā, te kukupā anō hoki te tū e harakoa ki mua i a koe. Kia whakahonoretia te Kīngi a Tūheitia, te whare kāhui ariki nui tonu, ngā mātāwaka o te motu, tae noa ki a tātou katoa i te rangi nei. Pai mārire. E noho ana au i te awatea rere kau ana te roimata ki a rātou kua mene ki te pō. Ngā manu o te pō, ngā manu o te ao. Rātou kua rūpeke ki tua o Paerau, rātou kua okioki, rātou kua mene ki te pō, rātou kua ngaro i te tirohanga kanohi. Nō reira ngā tini aituā, ngā tini mate. Huri noa ki ō tātou marae katoa, moe mai, moe mai, moe mai rā. E mihi kau ana ki ngā waka, ki ngā reo, ki ngā mana, ki ngā pari kawakawa a ō tātou tūpuna mātua, ngā kawe mate o roto i a tātou, kua tatū nei ki mua te tūpuna whare e tū nei. Nō reira haramai, nau mai, whakatau mai rā. Whakatau mai rā ki runga i te reo karanga o te rā. Nō reira karanga te rā, karanga te rā, karanga te rā. Nō reira e ngā waka, e ngā mana, e ngā reo, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E noho ana i te awatea. Ka haramai te aroha ka kai kino i ahau nei. I te tohara e ka momotu ki. Apiti hono tātai hono, he kura tangihia he mamae aroha ki a rātou kua mene ki te pō. Nō reira moe mai, moe mai, moe mai rā. Apiti hono tātai hono tātou ngā kanhui ora o rātou mā, e mihi nei, e tangi nei. Nō reira, anei ngā purapura pai o Waikare marae, e mihi nei, e whakatau nei i te iti me te rahi, nō reira e ngā waka, e ngā reo, e ngā mana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.